Woi, udah pada subscribe belum? Kalau belum, gua tampol nih. Bacot lu, Boy. Terima kasih Pak Hendra sudah menerima saya sebagai security baru di sekolah ini. Sama-sama Pak Rojali. Kalau begitu saya pamit dulu ya Pak. Silakan Bapak ke pos dan selamat bertugas Pak. Dulu-dulu, pos apa nih Pak? Pos security dong Pak. Masa ke pos ronda? Oh iya, siap-siap. Babe, Boy. Babe ngapain kesini, Be? Oh ini, tadi Babe baru selesai interview buat jadi security di mari, Boy. Terus gimana hasilnya, Be? Alhamdulillah, Boy. Diterima? Kagak. Dah, ya keterima, Boy. Masa iya Babe kagak terima? Bertahun-tahun Babe di Banten. Cuma soal ginian mah kecil. Wih, keren Babe. Bertahun-tahun di Banten, ngapain aja, Be? Dagang somai, Boy. Dah, bisa aja. Kumis, kumis. Oh iya, mumpung lagi ngumpul nih, gimana kalau kita sekalian aja ngabuburit? Wah, ide yang bagus tuh. Tumben yok gigi lu encer. Gimana, Boy? Setuju kagak lu? Ya boleh lah, tapi perasaan nih hari panas bener ya. Ya iyalah, lemah lu Boy, lemah. Lah, lu ngapa yok? Boy, jangan mentang-mentang puasa dijadiin alasan buat bermalas-malasan. Lemah lu, lemah. Perasaan gue cuma ngomong panas doang. Kenapa sekarang lu yang panas? Gua tahu lu mau jadiin puasa alasan kan, biar gak ngabuburit bareng geng kita. Kagak, ayo aja gue mah. Udah-udah, biar gue tengahin. Jadi begini, kita ngabuburit nih dari sekarang sampai sore. Ya, meskipun panas-panas gini bikin aus, tetap nggak jadi masalah buat kita. Karena geng kita ini solid dan tak terkalahkan. Cuaks. Siapa kita? Sengklek Sengklek Boy. Boy. Siapa kita? Sengklek Sengklek Boy. Boy. Siapa kita? Sengklek Sengklek Boy. Boy. Dah, teriak-teriak jadi aus gua. Udah biasa kalau lu mah. Paling juga ntar ke warung Bang Darwis beli es teh manis. Buset, lu maksa gua nuh siang-siang gini beli es. Lah, siapa yang maksa sih? Ini nih, ini. Paling gak bisa gua nih kalau dipaksa-paksa gini. Ya udahlah kalau begitu. Mau kemana lu yuk? Beli es teh manis dulu gua, Boy. Buset, ngomong doang sebakul. Belum juga jalan, udah mau buka aja tuh anak. Gimana nih, Boy? Jadi kagak kita ngabuburit? Bebas gua manu. Jadiin aja ya, lagi males gua liat Benny di rumah. Sama adik sendiri aja gitu lu. Dih, lu kagak tahu aja. Tuh anak pantatnya botok kayak kering, Boy. Ya udah, kita nyusul doyok dulu yuk. Berang-berang bawa tongkat. Ayo dah, Boy. Ya kasembung bawa golok. Kuy. Lah, sepi amat ini. Oh, pantes. Lagi nutup ternyata. Apanya yang nutup sih, Nu? Orang kebuka gitu warungnya. Ya ileh, no lihat. Apaan tuh? Lagi istirahat. Lagi belanja. Lagi sholat. Lagi ke kamar mandi. Lagi sendiri, nggak ada yang menemani. Kasian amat. Kecapean nih, nggak ada yang gantiin soalnya. Makanya sering nutup. Tambah kasian gua. Emang dikira jaga warung kagak capek? Capek tahu nggak? Lah, kok dia ngegas, Boy? Dulu-dulu, belum kelar nih, Nu. Ada satu lagi. Apaan, Boy? Temenin jaga warung sih. Sekalian, kamu temenin hidup aku ya. Dah, bilang aja kali kalau mau punya bini mah. Pakai segala nulis panjang, udah gitu lebar. Ah, elah, jadi kesel gua. Sabar, Nu. Ingat, lu lagi puasa. Astagfirullah, lupa gua, Boy. Puasa itu bukan cuma menahan haus dan lapar, tapi juga menahan nafsu dan amarah. Jangan karena emosi, puasa lu jadi sia-sia, Nu. Iya, gua salah. Habisnya kesel gua, Boy. Gua juga kesel sih sebenarnya. Tapi ya gimana, kita ini harus sabar. Gak boleh tuh yang namanya. Aduh, lega juga habis boker. Woi, Mam, maksud lu apa nulis gitu? Kalau cuma mau kawin mah, tinggal ngomong kan bisa. Kenapa harus nulis panjang-panjang gitu sih? Bikin orang emosi aja lu. Sabar, Boy. Jangan emosi. Ingat omongan lu yang tadi ke gua. Ya gua kesel bacanya, Nu. Ya sabar, Boy. Kita kan lagi puasa. Lu kenapa sih? Boy, sini lu, Mang. Udah, Nu. Lepasin gua, lepasin. Gak usah ditahan-tahan, Nu. Dah. Siapa yang megangin sih dari tadi? Hah? Lu berdua ngapain kesini? Mau minum es juga? Sini-sini kalau mau. Masih banyak nih. Kagak ada malu-malunya lu. Dan puase siang-siang minum es teh manis. Kayaknya bukan es teh manis dah. Masa bening gitu? Es teh manis sekarang bening yok. Ini es tawar boy namanya. Es tawar itu air putih dikasih es batu kan? Bukan, bukan. Kalau ini nggak pakai air nu. Tapi kok itu ada airnya? Oh, ini gue beli es batu plastikan boy, yang 1000-an. Terus gua tunggu dah sampai cair. Lumayan kan, murah meriah, banyak lagi. Medit amat lu. Wah, banyak banget yang jualan takjil di sini. Lu mau beli apaan, Nu? Gua beli es buah aja boy. Kalau lu beli apa boy? Gua kayaknya beli es campur deh. Oh ya udah, kalau udah kelar kita ngumpul di sini lagi ya. Oke, Nu. Lah, gua kagak ditanyain beli apaan. Ngapain beli sih? Lu kan kagak puasa. Ya udahlah kalau begitu. Cil, sini lu. Ada apa, Bang? Ini lu tahu kan bulan puasa? Iya tahu, Bang. Tahu juga kan kalau bulan puasa itu kalau kita beramal bakal dilipat gandakan? Tahu, Bang. Nah, berhubung ini lagi bulan puasa, gimana kalau lu ngasih gua uang? 20.000 aja deh, gak apa-apa. Nanti pasti pahalanya berlipat ganda, Cil. Tapi saya cuma ada ceban, Bang. Ya udah ceban juga boleh, asal ikhlas ya. Kalau saya nggak ikhlas gimana, Bang? Oh, nggak apa-apa kok nggak ikhlas juga. Yang penting ngasih. Ingat kan ini bulan apa? Bulan puasa, Bang. Nah, tuh tahu. Sini-sini duitnya kasih abang. Tapi kan saya nggak puasa, Bang. Gimana dong? Oh, nggak puasa. Gimana ya? Ya udah nggak apa-apa nggak puasa juga. Yang penting sini duitnya buruan. Gak mau ah. Kalau maksa-maksa gini mah namanya malak, Bang. Gak maksa kok. Abang kan ngajak lo biar beramal. Cuma kalau lo nya lama nggak ngasih-ngasih, abang bisa nyubit loh. Nih lihat. Buset pakai tang. Tolong, tolong, Boy, Inu, tolongin gua. Gua dipalak, gua terancam, gua dalam bahaya ini. Tolongin gua. Itu doyok kenapa dah teriak-teriak? Oh, kayaknya sih lagi dipalak Bang Acung, Nu. Waduh, kasihan doyok boy. Iya, kasihan banget, Nu. Lu udah kelar belinya. Udah boy. Ya udah yuk balik. Lah, doyok gimana boy? Biarin aja dia mah. Kagak puasa ini.